Dial mo na. Dial mo lang. Dial mo muna. Wala na. Diyan taas. Ay, tawagan mo si Ate Michelle. Dali. Dali, anak. Dali ka muna Hinihintay ni Ate Michelle yung tawag mo. Hello, ate. Come on. Hello? Andun si Joey? Joey, nahanap ka? Sige nga, tawagan mo si Ate Michelle. Tayo. Sige, sige. Dahan-dahan. Masusugatan ka dyan. Dali, upo ka, tapos tawagan mo si Ate Michelle. Bigat ng baby. You call Ate Michelle, anak. Get your cell phone. Cellphone Tawagan mo. Si Lolo na lang tawagan mo. Hello? Si Papa na lang, anak. Usap po, Papa. Ay, say, I miss you. Ay, say, I love you. Usap. Usap kayo. Dali. Tatawagan ka ni Papa. Krrrring! Krrrring! Sabatin mo na cellphone. Niring na, Usap mo pa. Usap na, usap. Krrrring! Sagutin mo na. Tawag mo si Papa. Tawagan mo Papa, anak. Uwi ka na. I love you. I miss you. Ay! I miss you. Sabi mo, I miss you. Kiss mo na si Papa. Yun. Sabi mo, ingat.